Oke, hari ini kita tur membawa pelinggih di atas Gunung Wako. Ya, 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 ya. Itu semeton. Oh, mantap, best adventure. Langsung menuju Pura Siraman. Ngalih jalan alternatif nih. Kebo jadi jipokang kebo. Oh. Nah, daging bunga aja tuh. Besine kadang, besine. Besine betén aja nih, Jang. Ada apa?